Yar baade Hózorote Moulana Fozilatu Cék Salman sáheb, barakallahu fi hayatihi, tañí añárar mojlisor maze boyan goríbo. فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ثم أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله. متفق عليه. Añára Arkan Rohingya Salvation Army awalan Allar beca beci cúkuriya adai gorí, ónor baade añárar amir, fura koumor lidar Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, añárar ARSA-r maze zedún alem ulama ókkol ar zedún nojuwan bahadur komandar ókkol así, añára añárar amiror etaat, hukum ar nizamore hár halotor maze aga fisá no goríyum. Hár thaimor maze kayem rakíyum, incállah. Añára Arkan Rohingya Salvation Armyr bahadur komandar faitar zedún añárar bái ain asó, añárar amir fura koumor lidar Abu Ammar Jununir hátor maze bait ói Rohingya koumor azadi ar cántilla nizor gór bari, maa boinain, bou fuain cúri óri beca beci kurbani mehénnot gorór, ítarar beca beci cúkuriya. Allah subhanahu wa taala onoráre mozid mehénnot gorí faribálla ar amire muhtaramor baiyator uore sabit kodom táki faribálla toufik ata formok ar kobul gorí louk. Ar Arkan zominor bútore Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti zedún alem ulama, Cékul Hadis ókkol cúruttu óite ítararó beca beci cúkuriya adai gorír. Yar baade añí fura Rohingya koumor, añárar fura Rohingya koumor alem ókkolor loi hétab. Rohingya alem ókkol bekkúne zani de, Arkan zominor bútore añárar Cékul Hadis Moulana Mustak sáb hafizahullah madrasar maze aramor sáñte Buhári Muslim wagera doros dito de endilla uggwá cóksiyot. Yián añára bekkúne zani. Kintu ki báiye Rohingya koumor zomin, Rohingya koumor azadi, madrasa doros donor maze nai de yián buzíyori, e bura hale, e bura hale añárar nojuwan bahadur Arkan Salvation Armyr fúañti aiyóre Arkan zominor maze mehénnot goijjé de, kurbani diyé de, yián añára bekkúne zani. Onorá íbare honó halotot no foraiyó. Yar baade añí añárar Arkanor alem ulama ar Cékul Hadis ókkolore hoóidde, ektor maze onorá madrasa adde ar talim loiyóre Arkanor azadi, Rohingya koumor cántire tuaile honó din hásil gorí no faribá. Étolla zendilla añárar muhaddes Moulana Mustak sáb hafizahullah madrasar maze Buhárir forare cúri diyóre Arkan zominor maze aiyóre kurbani diyé, héndilla ulama ókkolore yó añí dawot didde. Onoráttu yó Arkan zominor maze aiyóre Rohingya koumor azadi ar cántire hásil goríbolla Arkan zominor bútore mili zuli azadi ar cántire hásil gorí. Yián sára añáráttu honó rasta nái, ziyán añára hár alem ulamaye zani. Etolla añárar hár alem ulamare ar dustó ahbabore añí e hotágan hoóidde, onorá rasta yiánor maze neeliyó. Allah taalaye onoráre kobul gorí louk, ar añárar torfóttu onorá bekkúnolla dua. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, barakallahu fik. Añárar hozrotor beca beci cúkuriya. Allah taalaye añárar hozrotor duniya ahérator kamiyabi nosib gorouk.